Hamuna ka dongan sa porsiaon sonari masuk mahita tu laon na hohom payutiut si taunon itu hatai di dolok Golgata umokop jolma pardosa alani tapahibul jala tapauduk marohatta payutiut si taunon itu hatai martangi yang mahita di inganat tabe. Amin. Marede mahita. Na tamado biru-biru naung tarbunui majalo hagugoon dot hamoraon dot apistaran dot sahala dot hamuliateon hasangapon dot puji-pujian. Amin. Tung isema nuaing porsia di jamitanami jala tangan ni Jehovah tung isema naung tumadasa ai sibur do ibana tubu songon tubur diadopan ni bohina jala songon tunas siantano nama hiyang dang adong hinauli ni rupana manang hamulionna ia huida hami ibana dang adong rupana ubain sihal lo mohonoton ibana dilayai jala dipasiding jolma do ibana bahwa nasomal mangai pardangolan dot sahit ibana pola ditabunihon halak bohina maradopon ibana dibahen leana jadi dang pola hurajumi hami ibana tongodo aka sahita diusung ibana jala aka pardangolata di porsan alai anggorohatta madok debatado mamicang mamukul dot pasipal ibana pe alani pangalasyota ibana tartulang binaini hajahatota ibana mabugang ape tu ibana picang-picang perhitian ni hasonangatta jala binahe ni bugangna malum itahilala luhut dohita lilu songon biru-biru ganup masih todong dalan nabe alai hajahatoni hita sudena dihonahon Jehovah tu ibana dipasipal pe ibana say manaw-naw do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na tinogu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jolma si gusting ibana tung naso dibuka do pamanganna marede mahita. Devo
laho sian ladangna manugihon ibana, disoro nasida masahalak si Simon sian kinene do guarna naro tu ibana ma dipaporsaton hau pinorsilangi payutiut Yesus mangiton ibana torop halak nang aka buru-buru na manangisi jala mangadungi ibana. Jadi didopakon Yesus ma nasida ni nama hamu aka borus Jerusalem unang maau tatangisi hamu dirimuna dot anakomuna ma aina Roma aka arisogot dohonon nama disi martua ma aka nahol aka ina nasodung tubuan jalan nasodung panarusan disima pukaon ni halak madok tuaka dolok tinggang ima hami dot tu akan tor hukupi hami ay molo songonon pambahenan nasida tuhau narata aha matagamon masa tuhau naung masak marede mahita. Alai ditogihon dope dua halak nari parjahat si pamateon rap dohot ibana. Asadung saat nasida tu dolok-dolok na marguar partakurahan diparsilakon ma ibana disi rap dohot aka parjahati. Nasada tu siamunna, nasada nari tu si habirangna. Jadi didok Yesus ma aleamang mar pamuati maruham mida nasida aidang diboto nasida nabinahin nasidai laho marbagi ulosna majoput nasinurat manasida alai disurat silatus masada bawa boa-boa di palohot mai tuhawi odo hatana Yesus halak Nasaret rajani Jahudi. Jadi torop ma Jahudi nama jaha buah-buai ai jonok tu hutaido hapa jalan ni Yesus jala tarsurat doi di hata Heber di hata Rom dot di hata Junani dungi didok situan yaka Jahudi ma tu silatus unang surati raja ni Jahudi alai na nidok nai ma nian audo raja ni Jahudi dungi dia lusi silatus ma na husurati naung sinura doi marede mahita. Lunga pola mateo
alai dilea-leai aka nama molusi ibana, aka dipailing-eling uluna madok eho na mangalohai joroi jala pajonjok kossa di bagasan toluari. Palua dirim, molo natutuho anak ni debata. Mijur maho sian hau pinar silangi. Sumantu sido pangaleai niaka situa ni malim, si boto surat dot situa ni bangsoi. Ai didok be, ia na asing di palua, dirina sotar paluasa. Raja ni Israel do ibana, atong mijur ma ibana sian hau pinor silangi. Saporsi hami di ibana, naung dihaposi debata, atong ima peluahon ibana nuaing molo nalomoro hana, ainina do anak ni debata do au. Lau songonido pangaleai ni panamuni narap di pasilakon dohot ibana. Aida ada Kristus iho, palua madirim, nak kami atong, alai dia lusidongan na ibana, dipicang ma ninama, dang dihabiari ho HP debata, atik perap hona upita, uhum nati gordo na tuhita, aita jalo do upa ni pambahenata, alai yang go ibana, dang adong diula na soture. Laos ni nama, o Yesus ingot au, ya dung sato tu harajomi, kabenina Yesus mamadok ibana, si tutudo hatakot tuho, sadaryo doho rapdot au di paradiso, maride mahita. Alai olat ni hosniari ro dipukul tolu, holom masadok tanui. Alai tar dipukul tolu, dipanggir Yesus mas suarana, dianggukon ma, ale debataku, bahasa tung tadi konommu au, Eli Eli lama sabatani. Alai umbegi nina nadeba sian akana jongjong disi nama Joe Celia do. Jadi dung diboto Yesus naung marujung salutna asa jupang natar surat ini nama mau wasau. Jadi adong madisi isian ni tuak na asom. Jadi dibutongi nasida malimut tu bagasan tuak na asomi. Di palohot may itu sada tolong. Lau manudrukot tu pamanganna. Jadi dung di jalo Yesus na asomi ni nama nunga marujung. Dungi di pauduk ma uluna pasahaton todina. Dungi marsuara nagogo ma Yesus ni nama amang tu bagasan tanganmu mahu pasahat todikku. Jadi dung didoi tosma hosana. Tapa hoho marohata martangi yang mahita di bagasan rohata be jongjong mahamu saluhutnang.
Marede Mahita. Laos dina satokini maribak mahire-hire na dibagas joro sian gijang rodi toru. Dungi humut talma tanui marigat ma dohot aka batu mamak. Mukap ma aka tanoman. Dungi hehe madaging ni torop na badia aka namodom disi. Keberuar manasida sian aka tanomani. Jadi dung hehe Jesus rodo nasida tuhuta nabadei pataridahon nasida tutorop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dohot akka donganna najumaga Jesus lalo i rodi akka namasai mabiar si tutu manasida ni nama tutu doon anak ni debata jadi sude natoropi namarluhut mainodur masih topuk adorana marnida nama sai laos mulak ma marede mahita. Adong ma disi torop boru-boru na manatap-natap maddaw-daw ima akan naung mangiton Jesus sian Galilea pature-turehon ibana ala tongon ari parhobasan ni pesta na balga naing maunang dihau pinorsilang aka bake di ari sabati ala nii dipangido aka Jahudi ma tusilatus asa disuruh na mangarosak hai nasida jala dipaijur gabe Roma aka soldadui dirosak ma hai nina parjolui
songonido dongan nana rap tarsilang dot Jesus. Alai dung saat nasida tu Jesus di idama nong sanga mate ibana gabedang dirosak be hai haina. Alai ditulakkon sada siat aka soldadima mundi-mundina tu adorana adorani Jesus. Jadi manigor puas masyani mudar mardongan aek. Namar nidasai do nama katidakoni. Jala sitong do nahi na tidakon nai. Ibana do uboto sitong nina nidok nai. Asa anggiat dohot hamu porsea ay namasa doi. Asa jupang natar surati namadok dang jadi ponggolon holi-holina. Dung salpui dipangido si Joseph nasian Arimatea matu silatus. Pai joron na bakke ni Jesus. Sisian ni Jesus do ibana. Alai marsibuni do ala ni biarna mida aka Jahudi. Jadi dioloi silatus mai. Dungi Roma ibana di paijur ma bakkena. Alai Roma nang si Nikodemus. Ima nang ro manopot Jesus borngin-borngin najolo dibuan mamir na marsaur aloe harga 100 hati dungi dibuat nasi dama bakke ni Jesus dibaluti ma tu dagangan rap dohot na hususi mangyuton adat pananoman ni Jahudi. Alai adong ma mardonokon hapa jalani sada porlak jala di bagasan porlaki adong sada tanoman na baru na sodung hapehan ni manang ise dope asa tusi nama dipiakon nasida Jesus siala ari parhobasan ni Jahudi ay jonok do tanomani marede mahita los jong mahita saluhut nang. Martangyang mahita di tangyang ale amanami. Ale amanami na di bono gijang. Say pinorbadia makuarmu. Say Roma harajaunmu. Say saut malomon dirham di bono tongaon song na di bono gijang. Lehon matuhami sadarion hangluan siapari. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tuhami. Unak hami to gihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na punah rajaon do tagogon rodi hasangapon saliling-liling na. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon ma damena tutodim.